Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ho do ale Jahowa dihalungunhon rohangku, ale Debatangku marhaposan tu Ho do ahu. Sai unang paila ahu asa unang marsuraksurak angka musungku mida ahu. Ndang tahe tagamon tarurak manang ise sian angka na manghaposi Ho ale Jahowa. Sai pabotohon ma tu ahu angka dalanmu, jala ajarhon tu ahu angka bogasmu. Sadari on ma ro Tuhan i manopot jolona. Beta tasomba ma Ibana. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, ajarhon ma tu hami aturanmu. Unang tadingkon hami. Patonggor ma matanami asa hutanda hami hatuaonnami na sian Ho i. Pargogoi hami marhitehite hatam. Padao ma sian hami nasa poda na lipe. Sai togihon ma hami di angka dalanmu, asa hutanda hami Ho hangoluannami manang mangolu, manang mate pe hami, marhitehite Tuhannami Jesus Kristus Anakmi. Amen.